Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv niam wb mus hlais zaub npua na. Ua cas yuav khwv tiag tiag li os, kuv niam es ib kawm loj li loj, siab li siab xwb na. Ntuj los los nag kev phem phem ces kuv niam wb ev xwb na. Muaj npua mas khwv tiag tiag li na. Twb tsis muaj coob xwb los cas yuav khwv luaj, yog tseem muaj coob thiab ces ntshe pub tsis tau li os. Kuv niam mas twb los laus lawm los tseem tau nrog yus khwv tsij tog tsij peg thiab nawb. Kuv niam mas yog ib tug khwv tshaj plaws li na. Kuv niam mas nquag tiag tiag li na, tseem nquag tshaj yus cov hluas no lawm thiab na. Yus cov hluas no mas yus ho tseem muaj qhov nkees ho ua cas kuv niam mas xyov nws nkees es nws tsis hais xwb los yog ua cas mas nws yeej hais tias yus thaum twg yus nug tias nws puas nkees no mas nws yeej hais tias nws nquag no tas li xwb na. Nws yeej tias nws tsis nkees li. Ho txog tsij qhov nws nkees ces yog nws mob mob es nws twb xav tsis tau lawm mas nws thiaj hais tias nws nkees xwb no na. Tseem yuav ev li no puag ntawm lub roob ntawm daim teb liab liab taug kaj roob hov puag nrad thiab na. No ces kuv niam wb los txog ntawm lub caj roob uas puag ta kuv thaij thaij ntawd los. Ev deb tiag tiag li no, kuv los ev ib kawm ib yam li kuv niam thiab. Cas kuv niam yuav khwv ua luaj li os. Ev no mus rau puag nram peb lub zos nrad na. Deb tiag li no. Thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab os. Kuv twb ua tau ntev ntev los lawm los ua cas tsis nce li es kuv xav kom nce los vim yog hais tias kuv tsis txawj ib yam dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv no li ces tsis muaj leej twg xav caum kuv li os. Es yog koj los pom kuv zaj video no los koj ho pab tsa tus ntiv tes rau kuv thiab na. Kuv ev ib kawm li no thiab. Nej pom kuv los nej txhob xav li cas na. Kuv tsis zoo nkauj es kuv zoo li no xwb, nej txhob xav li cas na. Tsis muaj nyiaj yuav pab thaij ces lam muab tshem tes thaij li no rau nej saib xwb os, hnub muaj nyiaj mam li yuav ces mam sib ntsib dua.